Keimami sa vakacuva ulu ena neimami vakaraitaka na neimami vakarokoroko vei kemuni na Kalou levu, na Kalou tabu. Keimami vakavinavinaka ni keimami sa cabeta e dua na mataka ni siga talei. Siga edaidai, dua tale na siga vou, dua tale na vula vou. Na vakalevu na Kalou na nomuni loloma. Keimami sa gadreva kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me na veiliutaki ena mataka vinaka edaidai. Na vukumuni Jisu Karisito, neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Emeni. Same 139. Ka 139 ni Same, matai ga me yacova na ikatini ni tikina. I Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. O ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tu cake. O ni sa kila na nanuma ni lomaqu ni sa yawa tiko. O ni sa vakatovolea na noqu ilakolako kei na noqu ikotokoto. A sa kila deivaka na noqu ivalavala kece ga. Ni sa sega e dua na vosa ena gusuqu, sa sega ni kilai deivaki kece sara vei kemuni Jiova. O ni sa vakalati au ki muri, ki liu tale ga, ka sa tabaki au ena ligamuni. A vuku vakakoya sa dredre sara vei au ni sa veivakurabuitaki. Sa cecere, au sa sega ni rawata. Meu lako tani ki vei meu yali kina mai na Yalomuni? Se meu dro ki vei meu kakua ni tiko e matamuni? Kevaka kau sa cabe ki lomalagi, ko ni sa tiko mai kina. Kevaka kau vakarautaka na noqu imocemoce mai bulu, raica, ko ni sa tiko mai kina. Kevaka kau sa taura na itaba ni mataka, ka laki tiko mai na saukani wasawasa, ena tuberi au ga mai kea na ligamuni. Vakalougatataka na Kalou na Same talei da rogoca ena mataka vinaka edaidai. Ni sa bula, ni yadra vinaka tale na noda ivavakoso lewe ni lotu, na valenilotu levu na Centenary. Vei kemuni na wekai keimami ni dau sema tiko mai ena veimataka ni Siga Tabu. Sa dua tale na mataka vou. Sa dina ni sa vou na nona loloma na Kalou ena veimataka. Na ikawalu ni vula eda sa donumaka, ka sa toso sara tiko na yabaki 2026. Gadreva meda na wilika taumada na noda vakabauta, vakadeitaki tale kina na noda vakabauta kei na noda veiwekani kei na noda Kalou. Meda na cavuta vata na vakabauta dua, vakabauta dua tiko na noda ivola ni sere. Da na wilika vata ni bera eda tu cake ka lagata na imatai ni sere. Vakabauta dua, kevaka sa kune, rua, tolu. Au sa vakabauta na Kalou, na Tamada sa sega ni yalani na nona kaukauwa. Ko koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Au sa vakabauti Jisu Karisito, na Luvena e dua bau ga, na noda Turaga, o koya ka kunekunetaki ena Yalo Tabu, ka sucu mai vua na goneyalewa ko Meri, ka vosota na rarawa ena lewa nei Ponitio Pailato, ka sa vakoti ki na kauveilatai, ka mate, ka bulu, ka sa lako sobu i Ketesi, ka sa bula tale mai na mate ena ikatolu ni siga, ka sa lako cake ki lomalagi, ka sa tiko sobu mai na liga imatau ni Kalou na Tamada kaukauwa. Ia, sa na lako tale mai kina me lewai ira sa bula kei ira sa mate. Au sa vakabauta na Yalo Tabu, na ivavakoso lewe ni lotu i Karisito, era sa duavata ga e vuravura taucoko, na nodra veitokani na yalo savasava, na vakabokoci ni valavala ca, na tucake tale ni yagoda kei na bula tawamudu. Kalima ni sere. Tamai keimami na Kalou sa dau loloma mai oqo, keimami vakamuduo vei kemuni. Kerei keda meda tucake vata, da lagata vata na sere oqo vua na noda Kalou. Na sa vakalevu na sere. Kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu. Sa masu saka mada. I Jiova na neimami Kalou. Tamai Jisu Karisito na neimami Turaga. Keimami doka na Kalou na nomuni siga edaidai. Ni sa veivakauqeti tiko ga na Yalomuni na Yalo Tabu ki na neimami bula. Rawa me keimami cabe mai ki na nomuni vale tabu. Keimami mai qaravi kemuni. Na neimami vakatawa vinaka. Na vu ni tucake tale mai na mate kei na vu ni bula. Ni a veibuli ka se tiko ga na qeteqete ni ligamuni na lewa e lomalagi kei vuravura. Na vakalevu na Kalou na mataka vinaka nikua. Na vakalevu na nodra bula na lewe ni vavakoso, turaga, marama, cauravou, goneyalewa, era na isolisoli. Keimami mai duavata, na neimami gadreva ga me keimami vakavinavinaka, vakacaucautaki kemuni. Ni sa rui Kalou vinaka. Na Kalou yalololoma, na Kalou yalosavasava. Na vakadeitaki na neimami vakabauta, ni keimami wilika ki na lomai keimami na vakabauta keimami sa cavuta rawa ena mataka vinaka edaidai. Na vakadeitaka tale na Kalou na neimami vakabauti kemuni kei na Luvemuni lomani ko Jisu Karisito, kei na Yalomuni na Yalo Tabu na dau ni veivakacegui. Na vakalevu na Kalou na mataka vinaka edaidai. Sa vakavinavinakataka na draki ko ni sa vakarautaka, vakarau me keimami lako curuma na draki vakayago kei na draki vakayalo. Vakadeitaki tale ki vei keimami ni sa tu ga kina na nomuni lewa. Na vakalevu ni o kemuni Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Keimami dabe tale ga ena mataka vinaka edaidai. Ni keimami sa cabeta bula e dua na vula vou. Sa imatai ni Siga Tabu ni vula o Okosita ni 2026. Keimami sa nanuma na Kalou me keimami vakacacabo tale ki vei kemuni. Keimami cabora tale na neimami bula, keimami vakadinadinataka ni keimami tamata cakacala. Sa dina sara na nomuni vosa ni sa ivalavala ca kece ga ko ira na tamata, ka ra sa sega ni yacova na ka mo ni vakarokorokotaki kina. Veivosa eso keimami tauca, na ivakarau keimami vakaraitaka, na vakanananu keimami dau vakanananu kina, sa sega ni dau vaka na lomamuni. Mataka edaidai na Kalou keimami sa gole mai na nomuni serau tabu, na nomuni serau savasava. Keimami sa gadreva me keimami sa vakatusa ni keimami sa tamata cakacala. Sa vakalevu na Kalou na nomuni dau veivosoti. Na vakalevu na nomuni na vakasavasavataka tiko na neimami bula na mataka edaidai. Rawa kina ni savasava na neimami veitorovi vakayalo vata kei kemuni. Mo ni taleitaka na Kalou na neimami sokalou ena mataka vinaka nikua. Na neimami vakacacabo, vakayadudua, vakavuvale, vakalewe ni vavakoso. Rawa kina na Kalou me keimami kalawa tale na dua na vula vou tawa macala sa tiko e matai keimami. Na vakalevu na nodra bula veiliutaki ena loma ni lotu ena vavakoso oqo. Nodra bula turaga talatala qase kei na nodra vuvale. Nodra bula na turaga talatala veivuke, nodra vuvale. Veitacini vakaitalatala, ramarama dikonesi. Vakavinavinaka na Kalou ni dua na musu ni gauna ko ni vakarautaka me keimami duavata tiko kina, keimami mai vavakoso vata tiko kina. Na vakalevu na vakatulewa, na vakalevu na ilumu, na vakalevu na Kalou na veitokani ena veigauna sa oti yani ka yacova tiko mai edaidai. Sa vakavinavinakataka tiko na nodra bula. Keimami cabora tale tiko vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Na vula o Okosita, na vula bibi ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Dau qaravi kina na bose ka ni lomamuni. Na vakalevu na Kalou na nodra bula kece sara. Na nomuni lumuti, na valenivolavola, turaga na qase levu. Turaga na qase levu veivuke kei na nodrau matavuvale. Turaga na vunivola levu, vunivola levu veivuke kei na nodrau matavuvale. Na vunivola ni veitabana. Ko ni veikacivi voli na Kalou ki na nodra bula. Sa vakavinavinaka ena mataka ni siga vinaka nikua. Veika era lako curuma, na veivakanananu eso era vakanananu tiko kina. Na vakalevu nomuni na liutaki ira, ni veivakadeitaki tiko na Kalou. Dau vosaloa tiko kina na nodra bula. Me yaco tiko ga na lomamuni ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Veimatalotu vaKarisito, keimami sa nanumi ira tale ga ena mataka vinaka edaidai. Ena veitalatala qase ni veiwasewase e 59, talatala ni veitabacakacaka, ira kei na tuirara levu, kei na ivakatawa, keimami sa cabora nodra bula. Mataka vinaka edaidai, keimami duavata tiko na veika e lako curumi na ilakolako mai ki Suva ena vica na siga sa koto e matadra. So era na sokowasa, so era na vuka mai maliwa lala. Na vakalevu na Kalou na nodra bula. Keimami sa gadreva tiko ga nomuni agilosi savasava mai lomalagi, na dauveituberi, na veimaroroi, me dua na siga vinaka ni veitavaki, keimami na mai veitavaki vata kina, keimami veikidavaki, mai qaravi na itavi ni bose ka ni lomamuni, vaka kina na solevu ni lagalaga sere. Keimami sa cabora tiko vei kemuni na kena draki ni na vakarautaka na Kalou. Ni vukea tiko na neimami bula me kemudou raici kemuni vakayalo. Ni vakatitobutaka na Kalou na neimami vakabauti kemuni kei na neimami veiwekani kei na Luvemuni lomani ko Jisu Karisito. Keimami sa vakavinavinakataka na loma ni macawa. Qaravi saka tiko mai kina na macawa ni bula raraba kei na kena lesoni e vakarautaki mai na valenivolavola. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni rawa ni keimami veiwaseitaka tiko vakavuvale. Keimami vakadinadinataka na veika keimami lako curuma. Vaka kina o ira na wekai keimami, sega na kedra, sega na medra, sega na vanua me ra tiko kina. Keimami sa nanumi ira ena mataka vinaka nikua. A neimami itavi na Kalou na dauveinanumi, ni oni sa tiko na veiyasana kece ga. Na rarama ni same keimami wilika na mataka vinaka edaidai. Sa kila na lomai keimami ni se yawa tiko. Na vakalevu na Kalou na nomuni na veituberi ki na nodra bula. Ni vakadeitaka tiko ki na nodra bula ni oni tiko voli ga na Kalou na Yalo Tabu na dau ni veivakacegui. Keimami vakavinavinaka tale ga na Kalou ena Siga Tabu edaidai, keimami nanumi iratou na itokani mai Roboti Viti tiko, Roboti Vuravura, na kedratou italanoa ena vuku ni vakacalaka ka yaco mai Lakeba. Sa vakavinavinaka na Kalou ni ra sa cabe bula, sa vueti bula. Sa vakavinavinakataka na nodra bula. Keimami rogo talanoa ena veika eso eratou lako curuma. Keimami raici kemuni. Keimami vakila na Kalou ni sega ni dau biuti ira na nomuni tamata era vakabauti kemuni. Na vakalevu na mataka vinaka edaidai, ena vanua cava ga eratou davo koto kina, keimami sa vakauta na neimami loloma masu. Na vakalevu na Kalou na gauna bolebole e lako curumi tiko, nodratou vakasama, nodratou vakanananu, nodratou vuvale. Keimami sa cabori ira vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Sa ceguvi tu ena nomuni vakacegu, vakaukauwataki tale na bula ena dua na ilakolako vou ni vakabauti kemuni kei na veiqaravi ni tabana ni bula ko ni veikacivi voli kina. Na vakalevu na mataka vinaka edaidai, na sokalou nikua keimami sa cabora tale vei kemuni. Na sere keimami sa lagata, na nomuni vosa ena vakadewataki tiko mai vua na nomuni lumuti. Veika kece sara ena vakayacori ena loma ni soqoni oqo, o ni vakarokorokotaki na Kalou, o ni vakadeitaki tiko kina neimami bula. Me yaco tiko ga na lomamuni ena loma ni vavakoso oqo, kei ira na wekai keimami era dau sema mai na biau livaliva, mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Oqori saka na qaqa ni masu sa vakacaberi ki lomalagi ena mataka vinaka edaidai, sa sega tale e dua na yaca. Sa yaca saka ga ni Luvemuni lomani ko Jisu Karisito, neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Emeni. Jisu, Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Noda sere ni tacake ena mataka vinaka nikua, 123 ni sere, 123 ni sere. Ni da masu vata tu, tusanaka nomu ca. Toro mai ki vei Jisu, ravi sara ki vua. Me icavai, me icavai nomu lokuyara tu, toro mai edaidai, toro mai ki vei Jisu. Kerea na matasere me lagata na sere oqo, da dabe tiko ga e ra. Vinaka vakalevu na sere. Da marau vakalevu ni ra bulabula vinaka na vunivola ni bula raraba ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Talatala Mosese Salusalu ena nodra qarava na lotu ena mataka edaidai. Ra na mai vunau saka tiko vei keda ka da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka. Ra bulabula vinaka saka tale ga na turaga na ivakatawa ra veiliutaki saka tiko. Ka sa noda itavi na ivavakoso me da na kidavaki ira ena mataka nikua. Ni bula vinaka na turaga na vunivola ni bula raraba ni noda lotu. Me marau vakalevu ni o ni bulabula vinaka na mataka nikua. Matai ni Siga Tabu na ikawalu ni vula. Ni da cabeta bula e dua tale na vula talei. Da dau vakatoka na vula osooso toka ena loma ni noda lotu. Ia na matai ni Siga Tabu ko ni kacivaki mo ni mai tukuna na itukutuku vinaka. Sa dua na ka marautaki ka vakarau tu na yalo ena vuku ni kena vakadreti, vakataudeitaki tale na bula ni vakabauta ena ilakolako ni vula saka oqo. Sa talei na noda veitokani tiko mai ena dua na gauna balavu. Kila ni da ma tekivu vata ga yani ke, ni lako ena nomuni ilesilesi e dela i valelevu, e valelevu, ni sa lesu tale mai, eda sa mai sota bula tale. Kila ni a matai tiko beka ni gauna mo ni na vunau tiko ena noda valenilotu tale ena nomuni ilesilesi mai oqo vakavunivola ni bula raraba. Ka keimami sa marautaka tiko vakalevu na nomuni tiko vata kei keimami. Keimami tukuna oqo ni levu na taledi e tu vei kemuni, ko ni dau veivuke kina ena loma ni noda ivavakoso. Dua na cakacaka vakaitalatala, dua na nomuni dau lagasere, ni dau veivakavulici ena sere, ka vakauasivi tale ga ni o ni turaga vuniwai. O ni dau tu tale ga na veivakasalataki ena bula raraba, ni bula vinaka, tiko bulabula ni noda ivavakoso. Koya saka ya keimami raica saka tiko kina na levu ni taledi e tu vei kemuni, ka keimami sa kidavaki kemuni tiko kina ena mataka nikua ena vula vou. Sa talei ni veidigitaki na Kalou na vula vou ni vula o Okosita, mo ni mai kena kavetani na kena vakatavoci na vosa ni Kalou me rauti ira, rauti keimami vakavinaka na ivavakoso era tiko ena mataka edaidai, ka vaka saka tale ga kina vei ira era vakarorogo saka tiko mai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, ena loma ni noda vanua. Ka da vakavinavinaka ni ko ni sa tiko vakarautaki tiko na nomuni vosa ni Kalou me nodra, neimami ena mataka edaidai. Ena vica saka na vosa ya au sa mai kidavaki kemuni saka tiko kina, kidavaki saka tale tiko ga na vuvale ena mataka edaidai, sa vakasaka ya na kena levu. Ni bula vinaka saka tale ga na turaga na vuniwai. Da vakavinavinaka ni rau vakaitavi o rau na vuniwai ena noda valenilotu, rau vakaitavi tale ga ena itavi bibi rau kacivi saka tiko kina na noda lotu. Turaga vakatawa, keimami sa kidavaki kemuni tale ga ena mataka nikua ena yaca saka ni Kalou Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Dua tale na vula vou ni veiqaravi sa tu ena matada, ka sa tu saka tale ga e matamuni, ka keimami sa vakanuinui saka tiko ni na dua na vula vinaka ni veiqaravi ena vuku ni lotu, ena vuku ni matanitu saka tale ga ko ni kacivi saka tiko. Rau tiko na turaga na veiliutaki ena mataka nikua, mai kidavaki kemuni vakalekaleka, vei kemudrau vakalekaleka ena mataka edaidai, sa vakasaka ya na kena levu. Ni bula vinaka na noda ivavakoso. Da marautaka ni da cabe ena matai ni Siga Tabu ni kawalu ni vula, vula o Okosita. Da vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Da marautaka tiko na veika kece sara eda lako curuma saka tiko mai ena vitu na vula eda vakacavara, kei na kena veisiga, na veimacawa, na veitavi levu kece kei na veitavi lalai eda kacivi tiko kina ena veivanua kece sara eda kacivi tiko kina na noda bula, na noda vuvale, vei ira na isolisoli e koronivuli kei na veivanua kece sara o ni kacivi saka tiko kina. Da sa cabeta na matai ni Siga Tabu na ikawalu ni vula, sa vakabula saka tiko yani na nomuni veiqaravi ena mataka edaidai. Kalougata saka tiko na vula kawalu ni vula. Vakadeitaki kemuni saka tiko na Kalou kei na dua tale na veitavi eso meda na qarava. Dua na vula bibi ena noda vula vakalotu dau qaravi tiko kina na Bose ko Viti, ka tu kina na itavi eda na dau qarava. Ra osooso tu oqo na matasere ena nodra vuli sere tiko, ka da sa vakavinavinaka tiko kina. Na veiqaravi eso sa na tau saka tiko mai ena vuku ni veiqaravi ena bose ka ni Viti, na Bose o Viti, eda sa na vakanuinui tiko ni da na tara ka qarava na itavi e kacivi saka tiko mai kina na noda lotu. Eda na doladola saka tale tiko ga na ivakatawa, na qase kece sara, na tuirara, ena Bose ko Viti saka tale ga oqo, sa vakanuinui saka tale tiko ga ni da na tu vata ena kena qaravi, na kena tauci na soli me na dola kina na Bose ko Viti, ka sa na vagolei ena kena dolavi na noda vale ni bose. Koya saka ya eso na itukutuku me na vakananumi saka tiko ga, kau sa veikidavaki tiko kina vei keda ena vula vou ni vula o Okosita, ka sa nuitaki ni na tiko vata kei keda na Kalou ena vula saka oqo, ka na maroroya saka tiko na noda bula. Ni bulabula vinaka, ni maroroya sara na bula. Da lako curuma tiko na veidraki veiveisau ni noda bula, draki batabata sara tiko. Ia me maroroi tiko na noda bula, kemuni saka na noda ivavakoso. Vinaka vakalevu o ni tiko ena mataka nikua, mai kidavaki kemuni vakalekaleka ena vuku ni veiqaravi ni noda lotu ena mataka edaidai, sa vaka saka ya na kena levu. Ni sa kidavaki saka tale ga ko ni na noda itokani, ko ni dau vakarorogo saka tiko mai ena noda live stream. Keimami kidavaki kemuni tale ga yani ena mataka vinaka nikua. Na veika ga eso me kacivaki vei keda ena vuku ni cakacaka ni Turaga ena macawa tu mai. Noda lotu vula vou ena 4 na kaloko ena yakavi edaidai. Da mai solevutaka kina na ikawalu ni vula, eratou na veiliutaki saka tiko ina wasewase naba 5. Eratou tukuna eratou na dabeca na idabedabe ni sere. Da vakavinavinaka vei iratou na wasewase naba 5 ni ratou bolea me ratou na mai dabe vakatarataki keda ena bose lotu vula vou ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu wasewase naba 5. Lotu masumasu ena macawa mai oqo ena Vakarauwai, ena tini tiko kina na masumasu sema mai na Vakaraubuka mai na 7 na kaloko ka cava ena 7 na kaloko ena mataka ni Vakarauwai. Ena Siga Tabu, sa kerei saka tiko kina e dua na veisau ena lotu masumasu, ena qaravi keda saka tiko kina o Vanikoroi. Kerea meda na tekivu ena 6 na kaloko, meda na cegu ena 7, na veimama ni 7 era na lotu saka tiko i ke, o ira na noda liga ni lawa, o ira na prison officers. Era na mai lotu saka tiko i ke mai na 7 ki na veimama ni 8, ni bera ni da na qai tekivu ena 10 na kaloko. Sa nuitaki saka tiko ni da na ciqoma saka tiko eso na kerekere e lako saka tiko mai na noda matanitu ena vuku ni kena vakayagataki na noda valenilotu. Eratou na mai lotu ena veimama ni 7, ka ratou na cegu ena veimama ni 8 ni bera ni qai tekivu na noda lotu ena 10 na kaloko. Na lotu ena Siga Tabu mai oqo ena qaravi keda saka tiko kina na qase levu vakacegu, Talatala Epineri Vakadewa Vosa. Ena 5 na kaloko sa nomuni lotu na Junior MYF, era na veiqaravi saka tiko kina na dikonesi Senimili Baisagale. Sa kerei saka tiko mo ni na vakarau kina na noda Junior MYF. Na talivunau kei na qaravi ni senikau sa nomudou na iwasewase naba 1. Na ilesilesi ni vunau e Tamavaiwai me gole yani kina o Viliame Dali Tuicama, Sikemi me na gole yani kina na qase vakacegu Kelipi Nabainivalu, qase vakacegu naba 7, i Kalili me na gole yani kina na tuirara ni naba 2 Miteli Rasaqa, i na vuli vuniwai kei na vuli nasi me na gole yani kina na qase Ilaitia Ratuwere, juvenile me na gole yani kina na italatala veivuke. Ena bokobuka me na gole yani kina o Fipe Gukibau. Na sota ni veiwasewase ena macawa tu mai, wasewase naba 1, dou na sota vei iratou, vei koya na nomudou qase Cunningham, wasewase naba 2 dou na qarava matasiga lalai. Vaka kina na matasiga naba 4, wasewase naba 4. Vaka kina wasewase naba 5. Kei kemudou na wasewase naba 6, dou na qarava nomudou sota na marama ena vuku ni nomudou sota ena matasiga ena siga Vukelulu. Kei na wasewase naba 7, dou na qarava vakavuvale na nomudou lotu. Ni sa ga na veivakananumi vei kemuni sa ga na noda mataveitokani. Kerea saka tiko na nomuni daunivakasala mo ni dou na sota mai ke ena 2 na kaloko na nomuni veivosaki. Kerei saka vakabibi kemuni kece sara na mataveitokani. Ni sota mai ena 2 na kaloko vua na daunivakasala mo ni mai veitalanoa saka kina ka tuvai vinaka saka tale kina na veika eso me baleti kemuni. Au sa vakaraitaka oti na tikina oqo, na veivakananumi saka tale ga vei kemuni na qase, na ivakatawa, na tuirara, ena vuku ni noda tausoli na kena dola na Bose ko Viti. Sa otioti ni kena macawa sa na lako curumi oqo. Ena siga Vakaraubuka sa na lai kumuni yani kina na wasewase o Suva. Sa kena ibalebale, tabacakacaka o Suva kei na kena veivalenilotu kece sara me sa na kumuni ena macawa oqo me yacova na Siga Lotulevu. Qase, na vakatawa, na tuirara, tuirara kece, matasiga, vakayakavi ni turaga, ni wili kece saka tiko ena tausoli saka oqo. Sa nuitaki saka tiko na kena nanumi ka tokoni mai na tikina saka oqo. Ena dua saka tiko na nodra vuli na qasenivuli ni wilivola ni Siga Tabu ena noda lotu Wesele e Viti, ka na qaravi saka tiko ena tabacakacaka o Monikau mai na ika17 ki na ika19 ni siga. Ena noda, da na veiqaravi saka tiko kina na wasewase o Suva. O kedatou tou na veiqaravi ena ika18, au na qai biuta yani na veika so sa nanumi meda na qai vakaitavi saka tiko mai kina na veivalenilotu. Sa na kerei saka tiko na noda nanuma saka tiko na veitikina oqo, ka tiko tale ga na noda veiqaravi ena Boso ko Viti, ka sa roro saka tiko mai. E nodatou tale tiko ga na ka24 ni siga na kena tawani na bolabola. Nanumi tiko me sa nodratou ga na marama ratou via lako tiko Australia na kena vulivuli, qaravi na vulivulitaki ena siga koya. Eda sa na ciqoma tiko ya kei na nodatou veivakani tale ga vua na vulagi na iqase levu ena ka24 tale ga ni siga. Sa nanumi tale tiko ga ni nona tale ga na tabacakacaka o Suva na vakasigalevu. Sa na qai biu saka tiko yani na kena vakamatailalai ni veivakani saka oqo. Na tikiti saka ga ni fundraising ni noda property mai Brewster, ko sa qaravi oti na kena pre-breakfast. Nuitaki tiko vei kemudou na qase na kena vakarawarawataki mai na veitikiti e se bera tiko ni ra vua, se bera tiko ni ra saumi, me ra saumi mai, me mai qaravi kina na itavi ena vuku ni noda Brewster property. Tou saka tiko na vakavinavinaka ena vuku ni sasamaki kei na qaravi ni senikau vei iratou na wasewase naba 7. Vinaka vakalevu na kena colati tiko na cakacaka yaga ena vuku ni Turaga, ka sa vakavinavinakataki tiko vakalevu, ka vakavinavinakataka tale ga na nodra solevu na matasere levu wasewase ka qaravi mai Raiwai, ka vaka kina na nodra rally na Sunday school, sports rally na Sunday school. Tou saka tale tiko ga na vakavinavinaka ni qaravi vakavinaka sara mai na itavi eda qarava ena siga nanoa. Ni mani tiko saka na turaga na italatala, tiko na turaga vakatawa, tiko na ivavakoso mai kacivaka vakalekaleka na veika saka eso me kacivaki ena vuku ni veiqaravi sa tu ena matada, sa vakasaka yani na kena levu. Sa masu. Keimami vakavinavinaka ni keimami cabeta tale e dua na vula vou na neimami Kalou. Ia sa vula vou ni veiqaravi ko ni sa kacivi keimami tiko ga kina. Era sa kacivi ko ira na nomuni matatalai, era na lako yani ka tukuni kemuni. Sa tu tale ga na veiqaravi keimami na veiqaravi kina na ivavakoso, keimami sa vakararavi vei kemuni ena kaukauwa, ena vuku kei na kila ka me na soli tiko vei keimami na neimami Kalou, kei na nomuni Yalo Tabu me na veiliutaki ki na neimami bula. Na neimami masu sa cabe yani vei kemuni, Jisu na iVakabula. Da sa vakavinavinaka ena veiqaravi vakatuirara ena mataka vinaka nikua. Da sa kidavaki taucoko sara. Da vakavinavinaka ena vosa ni veikidavaki sa tau me baleti keda ena mataka vinaka edaidai. Eda vakavinavinakataka tiko ga na Kalou, Kalou na Yalo Tabu, sa dau veituberi vakavuna na noda bulabula vinaka. Rawa meda cabeta mai na nona vale tabu ena mataka vinaka nikua, meda mai qaravi koya. Macawa ni bula raraba. Da vakavinavinaka ni da sa wilika tiko mai na kena lesoni mai vale. Da vakavinavinakataka tale ga na veika sa yaco na tabana ni bula raraba. Da vakavinavinaka vei iratou na wekada, liga ni cakacaka ena tabacakacaka ni bula, ena nodratou sa vueti. Da vakavinavinaka ena vanua eratou sa vakacegu tiko kina ena mataka vinaka edaidai. Ragone, eratou lako tiko ga na ilawalawa oqo, ratou lai qarava ga na ka ni bula raraba. Dua na vuniwai, dua na vuniwai ni bati, nona ivukevuke, dua na nasi, sista, dua e dau qarava na tabana ni tiko bulabula. Tou lako kece sara tu ga na matatimi qo. Tou lai qarava na veika baleti keda, noda bula raraba na lewe ni vanua. Da vakavinavinaka ni se yaco tiko ga na loma ni Kalou. Da vakabauta taucoko ni se tiko na nodratou itavi ena vanua o Lakeba, ka ratou a veiqaravi voli kina. Da vakavinavinaka tiko ga vua ena vuku ni veivakurabuitaki na ka yaco vei iratou. Rawa me ratou veiweti tale kina ni oti e 30 vakacaca na aua na nodratou a qalo voli ena wasawasa o Lakeba. Vakabauta vei kemuni na lewe ni vanua na cavutu mai na veiyanuyanu ya, ni sa kila vinaka na voravora ni ua e dau tiko na veimaliwa ni yanuyanu. Eda raica tiko ga na liga loloma ni Kalou, sega ni yali rawa. Na Same 139, da wilika tiko ena mataka vinaka edaidai. Sa dau tiko na Kalou ena veiyasana kece ga. Da rogoca tiko ga ni ratou sa sega ni dua tale na ka ratou cakava, ratou masu tiko ga, ratou lagalaga sere tiko ga ena gauna eratou sotava voli kina na gauna bolebole eratou lako curuma. Sa nomuni gauna saka na isolisoli. Veika sa vakarautaki, sere kei na nomuni tiki ni Vola Tabu eda tu cake. Vinaka vakalevu na sere ragone, da sa masu. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou, na qaqa ni sere era sa lagata, na isolisoli, na loma ni valenilotu levu na Centenary, na nomuni veivakalougatataki ki na veivuvale. Ni vakadinadinataka na Kalou ni vuravura oqo sa tiko ga ena ligamuni. Keimami sa dau lako mai na nomuni serau tabu, na neimami serau savasava, nomuni serau savasava. Keimami gadreva me keimami dau sovaraka na yalo i keimami vei kemuni. Keimami sa nanumi ira na isolisoli. Era tama ka na tina kei Viti ena siga ni mataka. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dau vakavulici ira me ra dau rerevaki kemuni. Rawa kina na Kalou me ra lako doudou ni lako curuma na veibolebole eso sa tiko matadra. Veikoronivuli era dui vuli tiko kina, era kena qasenivuli. Vaka kina o ira na qasenivuli matawilivola ni Siga Tabu. Vinaka vakalevu nomuni na vakayagataki ira tiko me ra idewadewa ni nomuni matanitu savasava. Nodra tuberi na isolisoli me ra kilai kemuni, ra tauri kemuni matua ena ilakolako ni bula ena veisiga. Vinaka vakalevu na liga ni veisusu mai vale. Cabori ira tale ga ena mataka vinaka edaidai. Na vakadeitaki tiko na Kalou me ra vosataka tiko na yacamuni. Ra cavuta tiko na yaca i Jisu Karisito kei na nodra dui matavuvale. Rawa ni tuberi vakadodonu vakasavasava na isolisoli. Me vaka ga na nomuni inaki kei na veimatavuvale kece sara. Oqo saka na Kalou na qaqa ni masu. Ra cabori tiko kina na isolisoli vei kemuni, sega tale e dua na yaca. Yaca ga ni Luvemuni lomani ko Jisu Karisito, neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Emeni. Na vosa ni Kalou me noda ena mataka vinaka edaidai sa kune mai na Veiyalayalati Vou. Veiyalayalati Vou, a itukutuku vinaka sa vola ko Maciu, matai ni kosipeli, Maciu wase 14, tekivu ga noda wilivola mai na ika-22 ni tikina, yacova ni sa wili oti na tikina e 33. Maciu 14:22 kei na 33 ni tikina. Kevaka sa kune, au kerea meu vakarogotaka yani. A sa qai vakarota sara ko Jisu vei ira na nona tisaipeli me ra vodoka na waqa, me ra liutaki koya ki tai kadua, me sa vakatalai ira mada yani na lewe vuqa ko koya. Ia ni sa vakatalai ira oti yani na lewe vuqa, sa cabe taudua ko koya ki na ulunivanua me masu. Ia ni sa yakavi mai, sa tiko duadua ga kina ko koya. A sa qai tiko e loma ni wasawasa na waqa, a suai gelegele na ua ni sa cagileca. Ia ena ikava ni wase ni bogi sa lako vei ira ko Jisu, a sa lako voli e dela ni wai. Ia ni ra sa raica ko ira na tisaipeli ni sa lako voli ko koya e dela ni wai, era sa kidroa ka kaya, "Sa dua na yalo." A ra sa qoqolou ni ra sa rere. A sa vosa sara vei ira ko Jisu ka kaya, "Dou vakacegu, koi au ga, dou kakua ni rere." A sa vosa vei koya ko Pita ka kaya, "Na Turaga, kevaka sa i kemuni, kacivi au mai meu bau yani vei kemuni e dela ni wai." A sa kaya ko koya, "Lako ga mai." Ia ni sa sucu mai waqa ko Pita, sa lako ena dela ni wai me lako vei Jisu. Ia ni sa raica sa kaukauwa na cagi, sa qai rere. Ia ni sa vakatekivu me lutu dromu, sa kaci sara ka kaya, "Na Turaga, ni vakabulai au." Sa qai dodoka sara na ligana ko Jisu, a sa taura ka kaya vua, "O iko sa lailai na nomu vakabauta, o sa vakatitiqa ena vuku ni cava?" Ia ni rau sa vodo ki waqa, sa ruru na cagi. Ia ko ira sa tiko mai waqa, era sa lako mai kacuva vua ka kaya, "Sa dina sara, kemuni sa Luve ni Kalou." Cegu vakalougatataka na Kalou na nona vosa sa rogoca ena mataka vinaka edaidai. Kerea meda sa tu cake, lagati e dua na same era sa vakarautaka tiko na tinada, na same ni vakavinavinaka. Masu mada. Gauna bibi keimami dau dodoliga kina ki na nomuni lotu savasava na neimami Kalou. Keimami sa cabora na yalo i keimami vei kemuni. Ni vavakoso era tiko rawa ena mataka vinaka edaidai. Na vakalevu nomuni na veivakaukauwataki tiko me keimami dau soli ka ki na nomuni cakacaka tabu. Me vakatetei tiko ga kina na kemuni itukutuku vinaka. Na vakalevu nodratou bula na turaga vakarau me ratou qarava na itavi bibi oqo. Na vakalevu na Kalou na nomuni veikacivi ki na nodratou bula kei na nodratou vuvale. Veivakadeitaki tiko, veivakaukauwataki tiko na Kalou. Ka vakayalo ka vakaidina, neimami qarava na itavi oqo ena vukumuni Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Vakavinavinaka saka na mataka nikua ena vuku ni vosa ni veikidavaki sa tau ena vuku i keirau na veiqaravi ena mataka edaidai. Vakavinavinaka tale ga vei kemudou na laga Same mataka nikua, rogo vinaka nomudou Same nikua. Vakavinavinaka tale ga vei ira na tuva senikau, totoka, dou na tataviraki, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Dou tale ga na matasere, vakavinavinaka, totoka ni veiqaravi ena mataka edaidai. Da sa cuva ena masu. Ni vosa na Kalou, ni vosa tiko ga me keimami sa vakarorogo nomuni tamata. Vakavulica na yalo i keimami me vakayacora na veika ko ni vinakata vei keimami ena vula vou sa tu e matai keimami. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Okosita e vula ni kawakawa. Gauna era dau vakasucu kina na kawakawa, era vakasucu tale ga kina na kerekere. E vula batabata. Vula batabata na vula oqo. Kena ibalebale, meda kakua ni cakava kina na ka batabata. Dau tukuna tiko vei au e dua na itokani, batabata ena cemuria ga na batabata. Au tukuna e cala tiko qori. Na batabata, koya e cemuria, lako mai na batabata ya mai tu. Sa na qai vakavuna tu noda batabata tawamudu. Era se na drala, e levu na kuita kei na matu, e vua na dogo ena vula Okosita. Macawa ni bula raraba da mai vakanadakuya, sa iotioti ni siga edaidai. Sa vakavinavinaka, vakabauta ni ni sa vulica na kena lesoni kei na itukutuku eso ka na rauti keda vakavinaka ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Macawa ni bula raraba oqo, na Moniti, na kaukauwa ni bula kei na mate e tu ga vei Jisu. Joni 11:25, sa kaya vua ko Jisu, o i au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Kevaka sa mate, koya sa vakabauti au, sa mate na bula ga. Kevaka sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Totoka na itukutuku ya, e? Tusiti, sa vutugu ena lomana, sa rarawa na yalona. Joni 11:33. Ni sa qai raica ko Jisu na nona tagi kei na nodra tagi na kai Jutia era sa lako vata kaya mai, sa vutugu ko koya ena yalona, a sa rarawa na lomana. Na Vukelulu, ko na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka ko vakabauta. Totoka na lesoni qo. Ena Joni 11:40, kaya vua o Jisu, au sa sega li ni kaya vei iko ni ko na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o sa vakabauta? Lotulevu, na veika kece eda vakayacora tu, e tu na kena meca. Veika kece eda vakayacora e tu ga na kena meca. Sega ni dua na ka eda vakayacora sega ni dua na kena meca. Meca ena tu ga. O lagasere, so veitokani marama, mataveitokani, ena tiko ga, tiko ga na kena meca. Vakaraubuka, dou sa luve ni Kalou. Kalatia wase 4 tikina e 6, ia ni dou sa qai luvena, sa tala na Kalou na Yalo ni Luvena ki na lomada, koya eda sa kaci kina, Apa, Tamai keimami. Vakarauwai, cakava vei Jisu na ka uasivi duadua. Joni 12:7, sa qai kaya o Jisu, laivi koya ga, sa maroroya na ka oqo ko koya ki na siga kau na bulu kina. Ena wase saka ni vola oqo, e koto kina e vica na itukutuku. Ena wase 14. Ka na yaga meda kila ni bera ni da na yacova yani na lesoni ena siga nikua. Na mate nei Joni na Dauveipapitaisotaki ena liga i Eroti Anitipasa. Wase ni vola, tevu mai kina na imatai ni tikina. Ni sa rogo tiko na cakacaka mana nei Joni na Dauveipapitaisotaki ena gauna koya. Tukuni ni qai nanuma o Eroti Anitipasa ni sa i koya ga oqo na Joni, na gauna sa rogo kina na cakacaka nei Jisu. Nanuma o koya ni sa i koya na Joni ga koya a vakamatea. Da kila vinaka na vu ni nona mate o Joni ena vuku ni taura na wati tacina o Erotiasa. Sa qai tukuni vakamatei kina o Joni. Dua tale, a vakani ira na yalewa e 5000 na tagane. Oqo era sega ni wili kina na yalewa, ena lima na ibuli madrai kei na rua na ika. Sa qai tomika na kena vo ka vakasinaiti kina e 12 na isu. Na cakacaka kece ni vakabauta. E dusia na daunivolavola ni veika e yaco oqo, caka mana oqo, e laurai kina ni lewa tiko ga na Kalou na veika kece ga ena vuravura oqo. Noda iulutaga na mataka nikua, na Kalou ko Jiova e Kalou ni noda vakacegu. Na Kalou ko Jiova e Kalou ni noda vakacegu. Ni da sa rogo italanoataka tu na veika e yaco me vakabaleti iratou na itokani, eratou cakacaka ena tabana ni bula. Eratou lako mai moce ki Oneata, sotava beka na tokavuki ni cagi ka tavuki na waqa. Da raica kina na italanoa oya, via tautauvata sara ga kei na italanoa ena siga nikua. Sa qai vosa o Jisu, kaya vei iratou na tisaipeli na siga koya, na gauna sa basika kina na rere. Dou vakacegu, koi au ga, dou kakua ni rere. Dou vakacegu, koi au ga, dou kakua ni rere. Talanoataka toka ni tekivu na tikina e 22, sa veivakaroti o Jisu, dou lako ki tai, dou liu, dou liu ki tai, au na qai muri yani, mo na talai ira mada na lewe vuqa qo, oti au sa na qai muri kemudou yani. E sega ni macala na cava inaki ni nona veitalai o Jisu, nona vakatalairani o Jisu, ia ratou sa yalovinaka na ivavakoso, na tisaipeli, ka ratou sa lako yani ki tai. Lomadonu sara ga ni wasawasa, sa tekivu me suai gelegele na waqa. Ni sa cagileca. Qai tiko na definition ni cagileca qo, eratou coqa cake yani na ua, eratou coqa cake yani na cagi. Na kena vakamacalataki na cagileca. Qo na ikava ni wase ni bogi, sa lako voli o Jisu ena dela ni wai. Era sa kidroa ka rere. Era sa qoqolou. Era kaya ni sa dua na yalo. A qai toro voleka vei ira o Jisu, kaya, dou vakacegu, koi au ga, dou kakua ni rere. E rua na italanoa ena lesoni. E rua na italanoa ni rere e basika ena lesoni. Dua, baleti iratou na tisaipeli, eratou sa domobula ka ratou rere, ka vaka tale ga kina baleti Pita. Na gauna sa raica kina na Turaga ni sa lako voli ena dela ni wai, tu na Turaga, tukuna o Pita, kemuni na Turaga, kevaka sa i kemuni, o yau meu lako tale ga ena dela ni wai. Kaya na Turaga, lako mai. A qai lako Pita. Tukuni ni sa raica na kaukauwa ni cagi, sa qai lutudrumu. Na ka e veivakarerei qo ena italanoa qo, na cagi ga, na cagileca kei na cagi kaukauwa, na cagi. Ka e veivakarerei. Ko na ka ka gadrevi kina me na kauta mai na vakacegu kei vei ira era sotavi ira tiko na cagi. Na wasawasa o Kalili, kemuni na turaga kei na marama, e vakavolivolita na veiulunivanua. Vakavolivolita na veiulunivanua. Tukuni na gauna sa dau liwa mai kina na, lako mai kina na cagi, sa na qo, sa na qo, era dau qai sota e loma qai lutu. Era kaya e dua na wind tunnel effect. A qai lutu ena loma ni wasawasa, koya dau yavalata. Yavalata na wasawasa qo ko Kalili. Koya ko ra rerevaka tiko ira na dau soko tiko kina, de na qai basika vakasauri na cagi qo. Kemuni na wekaqu, na weka ni Kalou, sa levu na cagileca, na cagi kaukauwa sa liwavi keda tu qo. Ka sa vakavuna na tubu ni rere ena lomada. Na lomaocaoca kei na veika e bolei keda. A vaka na cagi kaukauwa ena cagileca ena drano i Kalili. E so na veika sa tu vei keda edaidai sa waraka tu ga, a vaka tu e dua na time bomb. Ka waraka tu ga na gauna me na kacabote kina. Na gauna donu. Na cava e vakavuna na rere? What causes fear? Ni tiko e lomada na vaqaqara bula, tiko e lomada na vaqaqara bula. Qai kuria ni tiko e noda mona e dua na tiki ni mona e vakatokai na amygdala. E dau cariba na gauna e dau yaco mai kina na ka rerevaki. Cariba na ka e dau yaco mai kina na ka rerevaki. Sa qai dau nona cakacaka ko na tiki ni yago qo. O keda meda vala, meda valuta, meda valu lesu, se meda dro. Na ka e dau vagataka tu na tiki ni mona oqo. Me dau vakacaribataka na ka e dodonu me vakayacora. Dau basika kina pamu vakatotolo na uto, so sa dau uto qase toka, sa ciba sara ga yani kina, a sega ni rawa na valu lesu. E rerevaka na ka, dau rerevaka tale ga na ka ena qai yaco vakamalua. E rerevaka na veika e vakavuna na mosi, ena dua na gauna a yaco i liu vua. O yau dua na gone dau lutu, na gauna sa gone kina. Na gauna ga mo dau cabeta kina e dua na vanua cecere, sa ninini sara na yavaqu. Baleta sa tiko rawa tiko noqu vakasama na ka e yacovi au na gauna sa gone kina. E vaka tu ya na ka ena yacovi keda, ka rawa ni vakavuna tu na rere ena dua na gauna. Na rere ni sa yali na veika eda dau vakanuinui kina. So na gauna me dau takali vakasauri o ira na ta mai na tikida, sa vaka e tuburi keda na rere. Da sa yaloilai. O cei sa na qai qarauni keitou na veitacini? O cei sa na qai qarauni keitou vakaveiratou na taina? Vakasama levu ni kauta mai na rere ki vei keda. Ia, ulutaga saka tiko nikua, turaga kei na marama, na Kalou ko Jiova e lewa na rere ka solia tale ga na vakacegu ki vei keda. Matai saka ni vakasama, meda na dau ciqoma na nona ituvatuva na Kalou me baleti keda na tamata, me yaco kina vei keda na nona vakacegu. Meda na dau ciqoma na nona ituvatuva na Kalou me baleti keda na tamata, me na rawa ni yaco kina vei keda na vakacegu. We should accept God's plan because his plan brings peace. Nona ituvatuva na Kalou sa totoka, rauti keda vakavinaka. E sega ni nona ituvatuva me na logologo vinaka tu ga na draki ni noda soko. Ena so na gauna ena basika na ua taletale ni bula. E yavalata vakalevu na noda bula, sa vakatovolei, so na gauna sa via give up sara ga. Ia, mo nanuma tiko na Kalou e lewa na rere ka na solia tale ga vei keda na vakacegu. Tikina e 22, kaya na iVola Tabu, a sa qai vakarota sara vei ira o Jisu na tisaipeli me ra vodoka na waqa, dou liu yani i tai kadua. E sega ni tukuna o koya na ka ena yacovi iratou e loma ni wasawasa. Ka ga e tukuna o koya, dou vodoka ga na waqa, dou lako i tai kadua. Tukuna na Turaga na gauna sa vakatalai ira oti kina o ira na lewe vuqa, sa qai cabe cake o koya ki na ulunivanua me masu. Qai cabe cake o koya. Vei au na kena vakasama levu oqo, ni sa talai iratou o Jisu, ratou sa yalovinaka. Leqa wale ga ni o ratou a qai lai rere ena loma ni wasawasa. Ena Jeremaia wase 29, tikina e 11, au sa kila o i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, ka kaya ko Jiova, nanuma dou vinaka kina ka sega ni ca. Kena ibalebale na Turaga sa kila vakavinaka na ka me na yacovi iratou ena loma ni wasawasa, talai iratou ga. De se vo vakalailai tiko na itovo ni nodratou vakabauta, nodratou dina vua na Turaga, sa na yaga ga mo ratou curuma mada na wasawasa voravora e Kalili. Veitalai nei Jisu. Au sa kaya oti, e sega ni dua e kila vei iratou na tisaipeli se na cava e talai iratou kina. Talanoa ni soko oqo sa kuretaki sara ga vakalevu na nodratou vakabauta na iapositolo. Kuretaki sara ga vakalevu na nodratou vakabauta. Au kila ratou sa rai vaqo, wasawasa, rai vaqo, wasawasa. Sega ni dua na inuinui sa tu. Au tukuna tiko e dua na vu ni rere ni sa dau yali vei keda na inuinui. Ia au vakavinavinaka ga ni ratou vakaio mo ratou lako, mo ratou lako. Au kaya tiko na vakasama oqo, na soko oqo e vaka e dua na lesoni ni porokaramu ni vuli vei ira na qasenivuli. Na noqu raica toka vaka e dua na lesoni. Na koronivuli na Drano Kalili, nodratou qasenivuli tiko ratou oqo na cagi. Ratou sa qai tekivu malumu, ratou sa lako yani e loma, kuretaki na nodratou bula. Vaka nodratou qasenivuli. Vaka dau soli so na test. Na gauna sa rawarawa kina na tekivu ni yabaki, tekivu toka. Lako yani e loma sa vakayali veikatakata mai na lesoni era vakavulici kina. Ka sara ga e yaco vei iratou na tisaipeli. Au kaya tiko, na cagi leca ko e vakamacalataki tiko oqo, sa i koya na nodratou sa coka cake tiko na cagi. A tu lesoni e veivakarautaki kina na Kalou vei iratou na tisaipeli me na bau dua tu na nodratou italanoa ni tukuni yalo. O ratou na tiko mai Tamavua oqo, o ratou na bula mai na luvu ya, oqo sa dua tu na italanoa ni nodratou bula kei na nodratou vakabauta, na ka ratou sota mai wasawasa. A cava nomu italanoa? Cava nomu italanoa? Ena sega ni dua na italanoa rogo vinaka keimami via rogoca. Keimami via rogoca na ka e yavalati kina na nomu vakabauta. Dua tale ga na ka e yacovi iratou na tisaipeli na gauna oya, me rawa ni ratou na rawata na veibolebole kece ga ena gauna ni nodratou veiqaravi. Baleta na sega ni logologo vinaka tu ga na vuravura ni veiqaravi. Ena Roma 8:28, tukuna o koya ni sa veivuke na ka kece ga me ra vinaka kina o ira era sa lomana na Kalou. Kena ibalebale, lako tiko ga na noda toso ki na nona veitalai na Turaga. Da kakua ni yalolailai, da kakua ni suki muri. Baleta na veiliutaki ni Kalou ena noda bula e dau solia tu vei keda na vakacegu. Macawa sa qo na macawa ni veiqaravi tabana ni bula. Au sa qai mai siga tolu toka ga ina valenivolavola. Sa lako mai o ratou na iliuliu ni bula raraba mai Wesley. Ratou via mai tarogi au se cava me ratou cakava. Sa qai siga tolu. Tukuna tale ga o ratou, sa qai siga tolu tale ga nodratou kacivi. Oi, vinaka, ratou sa ka vou kece sara ga. Ratou dau rogoca. O yau sa qai mai siga tolu, se tu qo na ka e tukuni vei au meu vakawilika. E vica vata na bookshelf e tu kina na folder, na cava soti, meu vakawilika. Tukuna o koya na via taura tale ga na dede ga ni noqu na mai cakacaka tu i ke. Au sa tukuna ga vei iratou na bula raraba E sega ni ka ni noda lai veisiko tiko ga, da kauta tiko ga ni lesu mai, kauta tiko ga ni lesu mai. Tukuna ga vei iratou na vakasama, na bula raraba, mo na rawa ni na vakalotutaka e dua ko lai sikova, ena yaco e dua na gauna o koya tale ga me na lai veisikovi. A na bibi ni bula raraba. Kakua ni talaca tiko ga yani. E rau lako vata tiko na bula raraba kei na veivakalotutaki. Na sega ni rawa ni da na talaca tiko ga yani. Baleta kevaka e sega, sa na tu ga na handout mentality, dau tu vei ira eso na wekada. A ira me ra cakacaka. Era na kalougata vakalevu kevaka era tiki tale ga ni soli ka ki vei ira na nodra icaba. Sota na vakabauta kei na masu na nodratou bula na cirivoli e loma ni wasawasa. Eratou talai, eratou sa vakaio me ratou lako, vaka ga na ka e cakava na nodratou na tisaipeli. Eratou vakaio me ratou lako. Ia na Turaga sa raici iratou ka wanonovi iratou tiko. Au nanuma na gauna sa kacivi kina na cakacaka vakaitalatala. Sa kila vinaka o iratou na italatala niu sega ni kila na cakacaka vakaitalatala. Niu sa qai ka vou. Tukuna sara vei au o talatala Buisena, ni kilai koya vinaka. Talatala, kua ni leqataka. Ni sa kacivi iko na Kalou, na Kalou ena vakaiyautaki iko. Emeni? Emeni. Ni sa kacivi iko na Kalou ki na dua na ilesilesi, na Kalou ena vakaiyautaki iko. Nomu itavi ga mo lako. Nomu itavi ga mo lako ka rogoca na nona veitalai na Turaga. Ko rau sa ni vakasama. Na noda itavi meda luvata na rere, meda raica kina na vakacegu ni Kalou. Kauta laivi na rere mai vei keda, me na rawa ni na solia ki vei keda na Kalou na nona vakacegu. Our first step is to remove fear so that the peace of God will be with us. Ia ni sa raica o ira na tisaipeli, sa lako voli e dela ni wai, na ka ga e tubu mai vei iratou na kidroa. Kidroa, kena ibalebale era domobula, terrified. Sa dua na yalo. Era sa qoqolou ni ra sa rere. Baleta na veivakarerei oqo e yaco sara tu ga mai vale. Dau tekivu mai vale na veivakarerei. Ovisa. Ko lako tiko kei ira ovisa. Vaka tiko o keda. Sa tubu cake tiko kina na rere mai vei keda. Kua ni tagi, kua ni tagi tiko vakalevu. Raica na tevoro lako mai qori. Na veivakarerei yaco tiko mai ka susu tiko kina na rere ena loma ni vuvale. Sa balavu na noda tiko voli ga i ke, da cacawiriwiri voli ga i ke baleta na vu ni rere. A sega ni rawa ni da toso. Na rere e yacovi iratou na tisaipeli kei Pita, e dau yacovi keda tale ga. Baleta eda leqataka de na mani sega ni yaco na noda inaki. Eda rere tiko na kawa iTaukei, na caka bisinisi, eda leqataka tiko de na qai davo. Eda rere tiko. Ia na Turaga ena tiko vata kei keda ka na solia vei keda na nona vakacegu tou sa rogoca oti. Dua na italanoa baleti iratou na vukavuka. Au dau vakasamataka tiko na gauna eda taura kina na risk. Na noda, au sega ni kila na vosa vakaviti, na taura kina na risk meda lako. Ia sa vaka e dua na tamata e tiko e lomana na vakabauta dina. Karua ni Tui wase 7, tikina e 3. A sa tiko voleka ena matamata ni koro e lewe va na tamata vukavuka. A ratou sa veikayaka vakai iratou, rogoca, a cava datou tiko kina eke, me datou mate? Ia kevaka datou na tiko vakadua eke, tou na mate tale ga, se tou lako eke, tou na mate tale ga. Sa qai tukuna o koya, ia tou taura. Tou taura na ka dina oqo, me tou sa lako ga yani ki na koro. Ni da sarava na veitalanoa oqo, kevaka o ratou na tiko ga ena matamata, o ratou na mate, se o ratou lako loma ni koro, eratou na mate, ia me ratou sa na lako mada ga. Oqo na kauta mai na doudou ki vei ira, vei iratou na tisaipeli. E gadrevi na ilakolako ena gauna oqo, meda na vakaliuca tiko ga na Karisito, o koya na rawa ni botea na ilati ni rere kece ga. Karua ni Timoci ena wase 1 tikina e 7. Sa sega ni solia mai vei keda na Kalou na yalo ni rere. Sega ni dua na spirit of fear solia na Kalou ki vei keda. Sega ni solia. Kena ibalebale, kevaka o rere tiko, sa dua tani na yalo e tiko vei iko. Na yalo ni kaukauwa ga, sega ni yalo kaukauwa, a yalo ni kaukauwa ga, kei na yalo loloma, kei na yalo matua. A na ka e solia na Kalou. Sa na yaga meda na valuta na bula dravudravua e Viti edaidai. Na gauna oqo sa toso cake tiko na yabaki ni bula. O ira era balavu sara tiko na nodra bula, so sa 70 tiko na yabaki na nodra bula. Sa lewe levu. So e 65, 70. I liu a dau yaco tiko ga na 65, 60, ra mate koso tiko. Ia oqo sa toso. Ni toso ya sa toso vata kei na iwiliwili ni bula e dodonu me ra na qaravi. Toso cake tale tu ga na iwiliwili ni dravudravua. Sa na toso cake tale tu ga o ira era gadreva na ka me ra na bula kina na veisiga. Cava eda rere tiko kina? Tukuna vei au e dua na turaga na iliuliu ni lotu, dua na matalotu. Keitou na neitou lotu, gauna oqo sa ono tiko na milionea loma ni neitou lotu. Ono tiko na milionea. Tukuna o koya, au me qai cava na yabaki oqo, ke sa rawa ni 16 se 20 na milionea. Sega ni sau ni taro na ilavo. E sega ni wali ni leqa na ilavo. A iwali ga ni leqa ni na kau tani na rere mai vei keda. Meda rawa ni tamata doudou, meda cakava yani kina na cakacaka ni Turaga. Filipai wase 4, 6 ki na 7, dou kakua sara ni lomaocaoca, na ka kece ga me vakatakilai vua na Kalou ena kerekere kei na daucikecike. Vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, ena vakataudeitaka na yalomudou. Turaga kei na marama, ni kauta laivi, ni luvata tani na rere. Ni sa tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa sega ni dau solia na yalo ni rere, yalo ni doudou ga, na yalomatua ena solia vei keda. Ia tou tou soli mada. Sa sega ni solia tiko, sa vo tiko na nona ilavo na nona taga. Sega ni solia, sa rerevaka tiko de na ratou qai sega ni kana kena siga tarava. Tou lako ga ni tauni, ra kerekere toka mai eso. Ka qo sa tiko sara ga mai na kequ isau ni vakasigalevu. A vatu ya na noda bula. Eda rere tiko ga baleta ni tamata sega ni vakabauta. Sa na yaga meda na vakabauta. Dua na bogi ya sa keirau sa sogo i tuba vata kei Rajini. Au guilecava sara ga meu taura mai na kemu tawa noqu taga. Rau sa sogo i tuba. Sa sogo na ki tiko i loma, na ki tale ga ni lori tiko i loma. Sa mai toka i tuba. Na nomuni bula na marama, e? Vosavosa tu ga. Raica, a qo mo solia vei au dua na ki. Ko. Lesoni sara ga nikua, qai wilika tiko na lesoni nikua. Keirau sa toka ga i tuba ya. Au sa sega ni via toka ga na nona vosa. Au sa wilika toka vakamalua na lesoni nikua. Maciu 14:22 ki na 33. Koto mai kina na vakasama ni vakabauta, vakabauta dina. Qiri tale mada vei Ruci. Donia. Au sa qiri oti vua, kedaru na vaka na irairai ni lialia, daru sa qiri tu ga veitaravi. Daru vosota ga vakalailai. Oti sara ga noqu wilika, mai dua noqu masu lo. Sa basika mai na matamata na nodratou lori o ratou na mai dolava na vale. Vakabauta tiko. Vakabauta tiko. So na vakabauta lalai ga vaya ena rawa ni na cakacakataka na noda bula. Emeni. Emeni. Au vakabauta ni so na vakabauta lalai e toka vei iratou na ciri tiko ya, koya e ratou bula kina. Au rogoca ni ratou sa vesu vata ena waqa, sa lako kave tani me lai sound-taka na alarm vei ira na veiqaravi. A lako koya, ratou sa qai ciri voli ga, ratou lagasere, e ratou masu. Lagasere, masu. Ena vakabauta. E vei na nomu vakabauta, o iko vata kei au? Au raici iratou ni ratou sa sobu mai waqa, a vaka e malumalumu mai na yavadratou. Ia na nodratou sa paddle tiko na bogi taucoko lai siga. E? Vakabauta, vakabauta. Meda na rawa ni soli kina vei keda na noda vakacegu. Tiko vata kei keda o Jisu, ena kauta tani na rere, ka na solia ki vei keda na noda vakacegu. Oti au sega ni vakasama. Na liga dauveivuke ni Turaga e sega ni yalani kina na veiyawaki kei na gauna. Jesus' helping hands cannot be separated by space and time. Mo kila tiko ya. Na dauveivuke ni Kalou ena sega ni yalani koya na nomu veiyawaki kei na gauna. Sega. Na Kalou na gauna ga o kacivi koya kina, sa tu sara ga vata kei iko. Ke mani tu mai na dua na vanua cava, physically, na gauna ga o kaci kina, sa na tiko vata kei iko. Rogoca na ka e tukuna na Turaga, ka yaco vua vei Pita na siga ya. Ia ni sa raica sa kaukauwa na cagi, sa qai rere. Ia ni sa vakatekivu lutu dromu, sa kaci sara, na Turaga, ni vakabulai au. Koya na vosa ga ya, na Turaga, ni vakabulai au. Turaga vaqo, sa qai dodoka na ligana o Jisu. Da sega ni kila na yawa ni vanua tu kina na Turaga. Na ka ga eda kila, e valuta na veiyawaki kei na gauna na Gone Turaga o Jisu Karisito. A sa taura kaya vua, o iko sa lailai nomu vakabauta. Ia vakabibitaka tale, centenary. Sa dua na icolacola levu, dou sa cola tiko na ivavakoso, au sa qai mai sarava tiko qo. Sa levu. Ia na yaga ga kina na tamata vakabauta. Ena rawa ni cola dreketa. Na cakacaka sa tu meda na veiqaravi kina. Sa vakavinavinaka tiko. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni lotu. Na vu saka ni nomuni veiqaravi tiko. Vakakosoloti na Centenary. Talanoa na mataka qo eda sa raica ni sa via lako o Pita Daliwai, sobu mai waqa. Raica qo na ka ga e raica, na kaukauwa ni cagi. Sega ni raica o koya na kaukauwa ni uto, na koya kaukauwa ga ni cagi sa raica. Sa rere, sa vakatekivu me lutu dromu tale ga. Kevaka meda na sega ni kaci na lutu dromu ya, ena lutu dromu tiko ga. Na gauna ga e kaci kina, sa dodo na liga ni Turaga. Na ka e vinaka kina ni kaci donu sara ga o koya. Kaci donu sara ga vei Jisu. Keda tale ga na gauna oqo, ni da vakabauti Jisu tiko, kacivi koya tiko ena veigauna. Sega ni kaci ga nikua, sega ni kaci ga na gauna ni leqa. Kaci tiko ena veisiga, ena mataka, ena sigalevu, ena yakavi. Ia na Turaga, ni da na kerei koya yani, sa voleka sara vei Pita. Ka sa vueti cake tale ga na nona bula. Kemuni na veiwekani, meda vakadeitaka tale na noda vakabauta. Ka ga tukuna na Turaga vei Pita, o iko sa lailai na nomu vakabauta. O iko sa lailai na nomu vakabauta. Sere 80, dei tiko ga vaka na vatu dina. Sere ni vakabauta. Dou mai vakabauti Jisu. Vica vata na sere eda dau laga tiko. Masumasu na lotu vaqo, sa qai vei na noda vakabauta? Sa noqu masu ena mataka edaidai, ni da na vakadeitaka na noda vakabauta. Keda na ivavakoso lotu ena Centenary, sa tu na ogaoga meda veiqaravi yani kina. Kevaka ena sega ni dei na noda vakabauta, sa na maumau. Noda cabe mai, suka yani, cabe mai, suka yani na loma ni nona vale na Turaga. Ceguva na Kalou na nona vosa sa rogo rawa vei keda ena mataka edaidai. Sureti ira na matasere ka rawa ni dua na sere me lagati, rautaki na ivakayakavi ni Turaga. Kemuni na veiwekani lomani, ke sa nomuni inaki mo ni vakaivotavota ena sakaramede sa vakatakarakarataki kina na yago i Jisu Karisito kei na nona dra, sa dodonu mo ni vakasamataka mada na ivakarau i Paula vei keda kece ga, meda dui dikevi keda, ka meda qai kania na madrai oqo ka gunu ena bilo oqo. Koya gona au sa vakamasuti keda kina, meda dui lewai keda vakai keda ga, de lewai keda ko Jiova. Meda veivutunitaka sara na noda cala sa caka oti, me ka dei ka bula na noda vakabauti Jisu kei na noda vakararavi vua. Meda yalololoma vei ira na tamata kece ga, ka vakadodonutaka tale ga na noda ivalavala. Me qai noda kina na yalo e lalaga ka savasava, me vaka sa kilikili kei ira kece era sa via tiko ena ivakayakavi ni Turaga. Ni sa i Jisu ga, ni sa i Jisu ga ka vakatura na sakaramede oqo me ivakadinadina ni nona loloma levu, ka sa vakarota me dau vakayacora me ivakananumi ni nona soli koya me mate ena vukuda. Koya gona eda sa sureti kina, kevaka sa dina sara na noda veivutuni, ka da sa tiko vakaveiwekani ka vakaveilomani kei ira na tani, a solia na inaki me da ia na ivalavala vou ka muria na sala dodonu na savasava, me vaka na ivakarau ni Kalou ena gauna kece ga e muri, me da toro mada mai ena yalo vakabauta, me votai vei keda na sakaramede oqo, me vakacegui kina, vakaukauwataki kina na yaloda. Sa toka na noda ivola ni sere e dua na vakatutusa, au sa kerei keda me da na wilika. Sere Lailai 195, Vola ni Sere Levu 387. Kerea oqo na noda vakatutusa. O ira na gone, au sa sureti kemuni mo ni wilika tale ga, wilika tale ga na noda vakatutusa ena mataka edaidai. Matai ga ni noda vakatutusa. Ke sa laurai, me da wilika vata, rua, tolu. Mo ni lomani au mai na Kalou, me vaka na nomuni yalololoma. Me vaka na levu ni nomuni loloma, ni bokoca laivi na noqu ivalavala kau sese kina. Mo ni savai au taucoko mai na noqu cakacala, ka vakasavasavataki au mai na noqu ivalavala ca. Niu sa kila na noqu talaidredre, ka sa tu ga e mataqu ena veisiga na noqu ivalavala ca. Ni tabonaka mada na matamuni mai na noqu ivalavala ca, ka bokoca laivi na noqu cakacala kece ga. Ni bulia ena lomaqu na yalo e savasava, na Kalou, ka vakavouia ena lomaqu na yalo sa dei tiko. Ni kakua ni vakasevi au mai na matamuni, ka mo ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu. Ni vakasuka mai vei au na reki sa vu mai na nomuni veivakabulai, ka tokoni au tiko ena yalo lalaga, ena vuku ga i Jisu na Luvemuni, o koya sa lomani au, ka soli koya ena vukuqu. Sa cuva na masu. Kemuni na Kalou yalololoma, keimami sa sega ni doudou me keimami lako mai ki na nomuni kanakana oqo. Ni keimami vakararavi na neimami yalododonu ena nomuni loloma levu ga. Sa sega ni rauti keimami keimami tomika na mema ni madrai sa qeqera mai nomuni tepeli. Ia keimami sa toro mai ni keimami sa kila sa nomuni itovo na yalololoma, me vaka sa vakadinadinataki mai na nona mate na Luvemuni ena kauveilatai ena vuku ni neimami ivalavala ca. Koya keimami kerei kemuni kina na Turaga, na Tamai keimami vakalomalagi, ni serauni keimami mai ni keimami sa vakayagataka tiko na isolisoli oqo, na madrai kei na waini, me vaka sa lesi o Jisu Karisito na Luvemuni, me ivakananumi ni nona mate kei na nona rarawa, me keimami sa vakaivotavota vakayalo kina ena yagona kei na nona dra. Ni a taura na madrai ko koya na bogi ka soli yani kina me vakamatei, sa vakavinavinaka, dovia ka kaya, oqo na yagoqu, sa dovi ena vukumudou, dou taura, dou kania, dou vakananumi au kina. Vakakina sa oti na vakayakavi, sa qai taura cake na bilo, vakavinavinaka, oqo na noqu dra ni veiyalayalati vou, sa livi ena vukumudou, dou taura, dou gunuva, dou vakananumi au kina. Neimami masu sa cabo ki vei kemuni, na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, sa yacamuni neimami iVakabula. Emeni, emeni. Da sa sureti na lewe ni vavakoso lotu me da mai vagataka na ivakayakavi ni Turaga ena mataka edaidai. Sureti kemudou na ivakatawa, so na dikonesi era tiko, ni mai veivuke ena qaravi na ivakayakavi ni Turaga ena mataka nikua. Sa sega nona loloma nona tamata me uasivia na ka oqo, me solia nona bula ena vukudra na wekana. Kemudou na wekaqu, dou sa qai vakani ena yago i Jisu kei na nona dra, me na tuberi kemudou yani ena dua tale na vula vou ni veiqaravi sa tu e matamudou. Sa masu kemuni na Kalou, ni vukei ira na wekamuni, nodra bula, so era tauvimate, so era gadreva na liga dauveivakabulai. O ira na gonevuli era gadreva na vuku ena yalomatua. O ira era cakacaka, me ra sa liutaki, era tuberi tu mai vei kemuni. Ena dua na vula vou ni veiqaravi sa tu, tokoni ira na ligamuni matau sa dau dina na Turaga. O ira na masu sa cabo i vei kemuni, vosota na malumalumu kece ga, sa cabo na masu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Dou tu cake, dou lako yani ena vakacegu, tiko vata kei kemudou na nona loloma na Turaga. Dua na idabedabe, dua na idabedabe toka mai muri. Eratou na dabe ga kina na sega ni tu cake rawa, sega ni tekiduru. Vei keda vinaka tiko na yavada, eda sa sureti meda na mai tekiduru ga. Ke sa rawa ni vakarokorokotaki keda na Turaga me siro sobu, keda tale ga eda rawa ni tekiduru. Meda vakaraitaka noda vakarokova na Turaga ena noda bula. Ni nanumi Jisu, na nomu iVakabula. Sa mai mate ena vukuda. Third group. Third group. Yago i Jisu sa dovi ena vukumudou. Sa sega na tikina e ca. Sa sega ni tauvimate. Ia sa solia taucoko na nona bula ena vukuda. Vaka tale ga kina na nona dra talei sa livi ena vukuda. Sa mai vui ka dere kina noda ivalavala ca. Ni taura ni gunuva, ni qai vakananumi Jisu. Ya na Turaga, ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka ga na vutika ni sipi. A ikanakana ni noda kere veivosoti ki vua na Turaga ena mataka edaidai. Eda sa vakatusa oti noda ivalavala ca. Sa yalodina, yalododonu na Kalou me na bokoca ka vakasavasavataki keda mai na veika kece ga sa sega ni dodonu. Kemuni na neimami Kalou, keimami sa cabora na nodra bula na wekamuni era sa vakaivotavota ena yagomuni kei na nomuni dra ena mataka edaidai. Me ra ceguvi, me ra liutaki, vakaukauwataki tu na nodra bula vei kemuni. Se ra tiko mai vale, se ra tiko mai koronivuli, se na vanua ni cakacaka, me ra sa liutaki tu ena nomuni kaukauwa na neimami Turaga. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Dou tu cake, dou lako yani na vakacegu. Tiko vata kei kemudou na nona loloma na Turaga. Sa sureti vavakoso me nanumi saka tiko ga na iotioti ni dabedabe kea. Na nodratou idabedabe tiko ga o ira na sega ni rawa ni tekiduru. Vei keda, eda se vinaka tu na duruda ni mai tekiduru. Ni sa rawa ni lutu sobu mai na Kalou me vakarokorokotaki keda, keda tale ga eda rawa ni vakarokorokotaki koya na noda Turaga. Noda rawa ka ena yaco ga ni da sema tiko ki vei Jisu. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Kevaka dou sa tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Dei tiko na noda veisemati, dei tiko na noda vakabauta. E basika mai na draki leca ni bula, Turaga ena vakaukauwataki keda, maroroi keda. Sa cuva na masu. Turaga, na vakalevu era sa vakaivotavota na wekamuni ena yagomuni kei na nomuni dra. Me qai maroroi na nodra bula ena dua tale na vula vou ni veiqaravi. Vula bibi toka na loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa vakanuinui na Kalou era na vakaukauwataki na wekamuni na ivavakoso lotu e Centenary, me ra tamata qaqa ni qarava na itavi ena nomuni veiliutaki na Turaga. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu neimami Turaga sa yaco mo ni meca mai vakabula. Emeni. Dou tu cake, dou lako yani na vakacegu. Tiko vata kei kemudou na nona loloma na Turaga. Sa sureti na ivavakoso meda cabe mai, meda mai vakayagataka vata na ivakayakavi ni Turaga. Kaya na Turaga, koya sa kania na lewequ ka gunuva noqu dra, sa rawata na bula tawamudu. Ia kau na vakaturi koya cake ena siga mai muri. Vakayagataki na isolisoli mai vua na Turaga, sa i koya na nona tiko na Turaga ena noda bula. Dau nanumi koya, dau vakaraici koya ena veisiga kece ga. Kemuni na neimami Turaga, era sa vakaivotavota na wekamuni ena yagomuni kei na nomuni dra. Ni tiko vata kei ira, ni liutaki ira, ni tuberi ira, vakataudeitaka na nodra ilakolako vata kei kemuni. E dua na gauna era na tagi kina, dua na gauna era via gagadre kina ki vei kemuni, ni qai rogoci ira mai lomalagi na neimami Turaga. Vinaka vakalevu na isolisoli ena dua tale na vula vou oqo ki vei ira, me ra tokoni ka liutaki tu mai vei kemuni. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu na neimami isoro donu, yaca mo ni neimami iVakabula. Emeni. Dou tu cake, dou lako yani na vakacegu. Tiko vata kei kemudou na loloma na Turaga. Vinaka vakalevu, ni cabe mai, ni cabe mai. Naka. Na ivakayakavi ni Turaga meda na dui dikevi keda kina, vaka na noda sa vakatutusa oti, dikeva noda bula, baleta me na kakua ni tarogi keda o Jisu ena veisiga mai muri. Ena ikarua, meda na dau tukuni koya ena veigauna kece ga, proclaim his kingdom, me yacova sara ga nona lesu mai. Na ikanakana ni duavata ni veilomani, na ikanakana oqo. Da vavakoso bulabula, da vakila vinaka na yavu dina ni vakayakavi ni Turaga. Da sa masu. Neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka era sa vakaivotavota na wekamuni ena yagomuni kei na nomuni dra. Ni vakadeitaka na nodra vakabauta. Ni vakaukauwataki ira na dua tale na vula sa tu e matadra. Sega ni dua e lesuva mai na veimataka. Ia na neimami Kalou, keimami vakabauta ko ni sa lesuva mai na nodra veimataka kece ga. Ni qai turaviti ira, ni duru buka waqa ena bogi, ni duru o ena siga, ena nodra ilakolako kece ga, ni ko ni sa liutaki ira tiko na Turaga. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu, neimami isoro, a yaca mo neimami iVakabula. Emeni. Dou tu cake, dou lako yani na vakacegu, tiko vata kei kemudou na nona loloma na Turaga. Vakalevu. Ni cabe mai na veiwekani. Vakasinaiti rawa e liu oqo, i cake oqo, ni cabe mai. Na sere vakalevu. Sa qai kaya vua ko Pita, kemuni na Turaga, keitou na lako vei cei? Sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Ia keitou sa vakabauta ka kila ni sa i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Dau cabe, da raici Jisu, koya sa vakatekivuna, ena sauma tale ga na noda vakabauta. Kemuni na Kalou, vinaka vakalevu nomuni sa veivakani tiko ena mataka edaidai. Me ra na vakasinaiti, vakamamautaki vakayalo, vakayago tale ga. Ni oni sa liutaki ira tiko kei na dua tale na ilakolako vou sa tu e matadra. Ni veiceguvi, ni veiliutaki vei ira na Kalou, me ra tamata qaqa ni dau qarava na itavi mai valenivolavola, valenicakacaka, mai koronivuli, se loma ni vuvale, me ra sa liutaki ka tuberi tu ga ena nomuni kaukauwa. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu, neimami isoro, sa yacamuni neimami iVakabula. Emeni. Dou tu cake, lako yani na vakacegu, tiko vata kei kemudou na nona loloma na Turaga. Levu. Vinaka. Na isoro vua na Kalou, na yalo sa ramusu ka bibivoro. Na yalo sa ramusu bibivoro, ko ni sa sega ni cata na Kalou. Meda na dau cabe vakawasoma ki vua. Noda gauna taudua, vakavuvale, vakaivavakoso, meda dau cabe ki vua na Turaga. Sa waraki keda tiko ga o koya, dou tagi mai vei au, kau na rogo yani vei kemudou. Sa masu, kemuni na Kalou, Ni qai vakalougatataka na wekamuni era sa vakaivotavota ena yagomuni kei na nomuni dra. Duidui na ka era dreketa mai ena mataka edaidai. Duidui na nodra icolacola. Ia keimami sa laiva vei kemuni na neimami Turaga. Ni qai vukei ira, liutaki ira, ni veivakabulai na nodra bula. Sa rawa na bula, na bula sa tu ga ki vei kemuni. Oqori na masu sa cabo i vei kemuni, na yacamuni Jisu na neimami isoro donu, sa yaco mo ni neimami iVakabula. Emeni. Dou na wekaqu, dou sa qai vakani ka vagunuvi ena yago i Jisu kei na nona dra. Dou lako ena kena kaukauwa ena vula sa tu e matada. Levu na bolebole ena lako curumi. Levu na kedameca. Ia ke sa noda itoko Jisu, vei cei tale ena qai kedameca? Na vakalevu na Turaga na veivakadeitaki na nodratou bula na wekamuni. Era sa vakaivotavota ena yagomuni kei na nomuni dra me ra lako ena kena kaukauwa ena siga edaidai kei na vo ni vula oqo, ni ko ni sa totaki ira saka tiko na neimami Turaga. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu na neimami isoro, sa yaco mo ni neimami iVakabula. Tou tu cake, tou lokani na vakacegu, tiko vata kei kemudou na nona loloma na Turaga. Da sa masu. Sa qai tubu e loma i keimami na reki kei na vakavinavinaka, ni keimami sa vakaivotavota ena yagomuni kei na nomuni dra. Vinaka vakalevu na Kalou na soli bula. Na vakalevu nomuni nanumi keimami na tamata ivalavala ca. Ko ni sa mai vuya ka derea na neimami ivalavala ca ena nomuni dra talei na neimami Turaga. Na vakalevu, vukei keimami keimami sa dau veitokani tiko vata kei kemuni ena veigauna kece. Ena veigauna kece, na veisiga kece, ena mataka, ena sigalevu, ena yakavi, yadra vuku ena bogi keimami sa veitokani tiko ga vata kei kemuni. Ka vukea tale ga neimami bula keimami sa veitokani kei ira na wekai keimami, kei ira na tamata kece ga, o ira era tu ena tutu ni sala, na veivanua tale eso, na neimami Kalou, ka ra gadreva tu na veitokani, ni qai vukei keimami yani kina, neimami Turaga. Vakataudeitaka neimami vakabauta, sa cabo na masu ena yaca i Jisu na neimami isoro donu, sa yaco mo ni neimami iVakabula. Emeni. Emeni. 183 ni sere. Na vakacavari kina noda sokalou ena mataka vinaka edaidai. Loloma levu ni Kalou sa bese tu ni laivi au. Au sa raviti kemuni, au soli au meu nomuni ka tawa mudu tu. Lagati oti na sere, sa na qai kerea ga na turaga talatala na qai mai vakacavara na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Meda sa tu cake vata. Da lagata na sere oqo vua na noda Kalou. Sa vakalougatataki kemuni ko Jiova, maroroi kemuni. Serauni kemuni na mata i Jiova ka yalololoma vei kemuni. Vakanamata vei kemuni ko Jiova, ka solia vei kemuni na nona vakacegu. Kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na dauniveitacini na Kalou levu na Yalo Tabu, sa tiko vata kei kemuni edaidai kei na veigauna kece ga, Turaga, me kakua sara ni mudu. Emeni.